naba mfise umwanya uhagije wo kuja kuri Facebook nkirirwa kuri rezo sosiyo nganira n'abantu nkirirwa kuri WhatsApp turiko tuganira n'umuntu ndamwituba tuvugana mbese ugasanga ni nkaho n'ibintu muvugana umenga ariko ico gihe byari bifise umumaro kubera nico gihe nari ndimo ariko kano kanya rero bitewe n'ukuntu umuntu agenda yevoriwa mu buzima hari ibintu bimwe bimwe usanga utakironka ugasanga ntukironka umwanya wo kuja muri telefone kuri Facebook uri kuraduza uraba amafoto abantu ibintu bapostinze bagize iki ndagwe for example ndagwe filme nkunda uburyo nakunda kuraba uburyo zaba zimeze nk'urugero basi hari filme zihitinze muri kino gihe urugero nka Skate Game nka hari yindi filme yitwa igeze kuri episode ya 5 la Casa de Papel aro filme yitwa Monster filme nk'izo za filme usanga abantu bicara bakaba batsu kandi bisaba amafaranga menshi rero nabuze uburyo bwo gushobora gukina indi filme ubu n'ubu nyene noronka amafaranga ejo mu gitondo nabandi muri tournage kuko ndafise histoire nyinshi zanditse ndayafise pe ariko kubera ataburyo ndaronka bwo kuzikora ndacari kwisuka nasubiye kwisuka ariko navuga yuko ugenda uboneka mu zindi filme zigiye zitandukanye mbega haje uri kurafasha kuko ugiye kuraba harimo benshi mukunze gufashanya mu filme ba Fanny Lavine ba Abeli ba Sabas hajya baraguha amafaranga cyangwa Tunis no gufashanya oya ni gufashanya avuga ntabwo ndiko ndabesha pe barabiza abo maze gukina ama filme yabo nimba mbeshe banyomoze no kuri ni support Alvella wavuze yuko umuntu yagukeneye muri filme ushaka kumufasha ukagenda ukamufasha muri filme biga ku ruhande rwa gospel naho canke nk'umurimbyi wa gospel nka cameraman wanje no arimba gospel mwavuze ati Alvella ilfa kona ndashaka ko dukorana akantu kagakora boto mbega hano bica bigenda naho nyene araza tukabivugana cameraman unasikia ko arimba gospel Alvella arimba gospel avuze ati muze mubivuga numva yagusabiye collabo peti yaga yes bakunzi ba Mijo Talent TV nabwo ati ndi kumwe n'umuntu yakoze amateka menshi muri entertainment haba muri film haba muri gospel impano ziwe zose ziri ku munzane zirangana ndabikunda rero undi musi tuzokorana ikiganiro ntuzusubire kuza ngo urumva ngo n'umuntu ngo yakoze amateka ngo yubatsize Alvella reka ndabwira ikintu kimwe sivyo navuga yuko iyo wakoze uruvuga ngo ndi kumwe na Alvella Muhimbare umuririmbye akaba n'umukinyi wa filme point entre Oh yes, 1-2 everybody, and my name is Radio. This is Mijo Talent TV. We come back again. Yes, nagarutira hamwe ndakubwira byinshi muri entertainment, hamwe ndakuzanira aba hitmaker kuri micro ya Mijo Talent TV. Right now urabona ndumwe ucaza ati mbega turi kumwe nande. Ariko no munsi navuga ko fise umutumira dasanze, fise umuntu adasanzwe twe tuyage muri entertainment yakoze byinshi, yakoze amateka menshi. Reka dushe kumwegera tuyage nabo ndibaza muraza kubona yakoze ibigwi byinshi cyane. Uraza kumumona mukanya gatoya yes cameraman washaka kwegera inyuma gatoya kugira ngo bashobore kubona umutumire wacu uno munsi yes bakunzi ba Mijo Talent TV bamaze kwibona umutumire wacu uno munsi nakubwiye ati yakoze byinshi muri entertainment yakoze amateka menshi afise byinshi yakoze ndibaza wamaze kumuba ndeke kuweza ndibaza muramuzi mu mafilime agenda atandukanye navuga yuko afise impano idasanzwe haba mu kuririmba haba mu gukina filime navuga yuko ku mpande zose aratwika ndabesha ndabesha hari kuntu uba wabivyibuhije sinabivyibuhije abakunzi ba Mijo Talent cyangwa se abakunzi ba Alvella muri rusange ndibaza murabizi Alvella n'umuntu uvuga yuko akunze kuboneka mu mafilime akundwa cyane indirimbo zawe kwanza ziraruhura abantu zirakiza abantu amen ayibagicubahira ndashaka turamukiriza abakunzi ba Mijo Talent TV babwiye ati murameze bien avuga ko ni ryambere dukoranye mu runo mwaka ndashaka bandamukiriza abakunzi ba Mijo Talent abakunzi ba Mijo Talent TV ndabaramukije cyane ndabifuriza ngo amahoro y'Imana be mu mitima yabo kandi ndabifurije umwaka mwiza wa 2022 uzubabere w'amahoro n'imigisha myinshi uzubabere wo kwishimirwa n'Imana urashaka kubaherekeza n'akaririmbo gatoya umuririmbyi ya Maligado no muririmbyi n'umukinyi wa filme mu mpande zose aratwika n'akaririmbo to erega ubutame bwacu ntabwo ari ubwo busa mu mwami ntawakoreye Imana atazobishumbusha umurengera ntawemeye gusiga ivya kamere mere kifuza
agakurikira umwami atazohabwa ingororano. wala uno musi mitanihana za gutama mitanihana umwisi nabwo ati Alvella twika ba mundirimbo mbega wiyakira gute kubona ofisi impano zibiye zitandukanye navuga ko kandi zose ugiye kuraba zose ziratwika. Nukuri ni ubuntu bw'Imana ni n'umugisha Imana itanga. Ico nkora kimwe gusa ndabishimira Imana kubera ko hari abantu baba bifuza iyo mpano ntibayironke, rero kuba Imana iba yarangiriye ubuntu nkaronka iyo mpano mba numva ari byo gushima cyane. Ego ikintu gikugora ko ufise talent zibiri niki ko navuga yuko hari benshi bibagora ku managing atala zibiri ugasanga imwe arayishe kugira kurikirana inda, ariko wewe navuga yuko itala zose urazikurikirana haba mu kuririmba haba mu kina filme kandi ukabikora neza ukabikora fresh abafana bagashima. Mbega nireba ngo ukoresha jewe impano zibiri navuga ko si vya bose sirivu nta kidasanzwe gusa bisaba kubiha umwanya. Bisaba kubiha umwanya. Hari ibintu bimwe bimwe biba ngombwa ko uheba, hari ibintu bimwe bimwe biba ngombwa ko wima umwanya, n'abagenzi bamwe bamwe bikaba ngombwa kubaheba kugira ngo ushobore kubona umwanya wo gukora ivyo bintu. Yego abagenzi bamwe bamushatse kuvuga ikabagenzi bafise ingeso mbi canke imeze gute? No, urabona kera n'urugero nkiva ku ishuri ndibuka nkiva muri secondaire naratashe muhira ruguru iwacu bitewe rero nuko nta kindi kintu nari mfise cyo gukora. Naba mfise umwanya uhagije wo kuja kuri Facebook nkirikwa kuri rezo sosiyo nganira n'abantu, nkirikwa kuri WhatsApp turiko tuganira n'umuntu ndamwituba tuvugana mbese ugasanga ni nkaho n'ibintu muvugana umenga ariko ico gihe byari bifise umumaro kubera nico gihe nari ndimo. Ariko kano kanya rero bitewe n'ukuntu umuntu agenda yevoriwa mu buzima, hari ibintu bimwe bimwe usanga utakironka, ugasanga nukironka umwanya wo kuja muri telefone kuri Facebook uri kuraduza uraba amafoto abantu ibintu bapostinze bagize iki, ugasanga hari ibintu bimwe bimwe uzuraburira umwanya. Nico nashatse kuvuga. Ariko hari ikintu nyibukije gato uvuze ati ubuzima bwo kwishuri. Mbega dusubira inyuma gato nkundi dusubira inyuma gatoya uvuze ubuzima bwo kwishuri. Mbega ubuzima bwo kwishuri n'impano yawe byari bihuriye? Jewe rero ndi kwishuri sinigeze niyumvira yuko sinanzi nuko ndanafise iyo mpano, gusa nari mfise ikintu kimwe nakunda kuva nkino umwana mutonya, narakunda filme cyane n'abantu benshi twiganye kwishuri barabizi. Ndi umuntu nashaka kumara n'imisi 2 ntatonze mu ishuri ndiko ndaraba filme. Ugasiba kwishuri kubera filme cyane gose no gufungura muri effectoire nkabiheba kubera filme. Nakunda filme cyane. Kuririmba sinari ndabizi yuko ndabishoboye kuririmba, rero narabigerageje maze kuva ku ishuri nibwo namenye ko mfise impano yo kuririmba, ariko nkiri ku ishuri sinari ndabizi pe. Ego ukiri ku ishuri uravuze ko wakunda filme cyane. Mbega warumva yuko uzogera kugeza no musiko navuga yuko bavuze abakinyi ba filme mu gihugu cy'u Burundi nibaza yuko izina Alvella utogibagira ndabesha? Mpora ndabibona abana nje bashiramwo. Navuga ko ni intambwe ishimishije kandi n'amateka, kandi navuga yuko si vyiza nabisaba gukora. Navuga yuko warabikoreye, reka babivuge kuko warabikoreye. Mbega ukiri ku ishuri warumva yuko icyo kintu uzogishika ko, warumva yuko aho ugeze no munsi uzohagera nka Alvella? Reka ubumenga ni oya ahubwo no mu bintu nigeze niyumvira nkavuga ngo nzoba umukinyi wa filme sinigeze ndavyumvira kubera ko narabiraba nkabona n'ibintu bitazopfa bishobotse n'ibintu bitabaho nkaba none nk'ubu no kina filme ntago yengwe iki mereye he kwande, ariko naje kumenya muri isi nta kintu kimwe kidashoboka kandi ikintu cyose umwanya wacu yugeze ikintu kirakunda. Yego mbega icyo yakunda kura filme zaba? Jewe nakunda kura filme z'abakoreya kandi n'ubu ndakunda abakoreya cyane. Z'abakoreya zo gutabura n'ingumu migere n'ingumu cyane. Ndagwe for example ndagwe filme nkunda ubugezi nakunda kuraba ubugezi abazimeze nk'urugero basi hari filme zihitinze muri kino gihe, urugero nka Skate Game, nka hari yindi filme yitwa egeze kuri episode ya 5 la Casa de Papel, aro filme yitwa Monster. Filme nk'izo za filme usanga abantu bicara bakababaza umutwe za mind nizo filme nakunda kuraba cyane. Niyo mpamvu nawe rero mu kwandika filme usanga ari filme z'ubwenge. Navuga ko filme ziwawe kenshi usanga ziri mu mind, usanga ziri mu ibintu nyene y'ubugomete sinzi. Ugiye kuraba nka filme umwanya navuga ko hari mu tuntu tw'ubwenge. Gusa ndashima Imana ari filme ya mbere nayo nanditse. Filme yanakunze sirikeje ugiye kuraba ama views ifise kuri YouTube navuga yuko
is good. sha vraiment n'ukuri ndashimira abantu baranteye intege abantu bayiravye Imana ibahezagire sinanzi ko nokora igikorwa kikarabwa n'abantu bashika 100 basi numva umenga nyene nkagira ubwoba umunsi ndayisora nacenze imya telefone narifise ubwoba narifise ubwoba nkavuga ntega mana nk'ubu umuntu aza kubona iyi film aza kuvuga ngo iki ariko nabonye abantu barayikunze da sasa wiyakiriye gutere kubona yuko urumva ko nawe byaragutunguye tu kubona ukoze film ufise ubwoba kwiki bazimije telefone ubwoba base feedback z'abantu navuga none nk'ubu nkawe wakinye niba abantu bashaka kuba ni nkawe wakinye uraja mu hande nawe ukiyita umukinye nuba nivyo nibwo bwanarivise ariko maze kubona uburyo abantu barayakiriye byaranteye cyugurura phone walaje mugati oya erega kibazo nagirawe nacuzi narugara telefone nkayugurura nkaja kuri YouTube nkabona commentaire nkatinya kuzugura ngo ndabize bavuze nkabana ndapfuye ariko basha abantu mwese mwaravye filme yanje Imana ibahezagire cyane no kuri mwarakoze ariko cyeno cyavuga ati reka ndakubaza ikibazo why atahindi film uradwa wabuze ati filme yarakunzwe nibyo kandi abakuzi ba Video Talent TV cyangwa se abakuzi ba Alvella muri rusange navuga ko filme umwanya navuga ni filme yabikoze neza ugiye kurabana ama views ifise ugiye kuraba commentaire ni filme yishimiwe n'abantu mbega kubera iki atahindi film urongera kudu nibaza ko nabaye buryo urabizi ko bino bintu biraba bikomeye kandi bisaba amafaranga menshi rero nabuze uburyo bwo gushobora gukina indi filme ubu n'ubu nyene noronka amafaranga ejo mu gitondo nabandi muri tournage ariko ndafise histoire nyinshi zanditse ndayafise pe ariko kubera ataburyo ndaronka bwo kuzikora ndacari kwisuka nasubiye kwisuka ariko navuga yuko ugenda uboneka mu zindi filme zigiye zitandukanye mbega haje buri kurafasha kuko ugiye kuraba harimo benshi mukunze gufashanya mu filme ba Fanny Lavine ba Abeli basabasi hajya baraguha amafaranga cyangwa Tunis no gufashanya oya ni gufashanya avuga ntabwo ndiko ndabesha pe barabiza abo maze gukina ama filme yabo nimba mbeshe banyomoze no kuri ni support si no gufashanya tuba turi mu gikorwa mba ndiko ndakora igikorwa nkunda numva nezererewe iyo numvise umuntu amamaga kamba Alvella urashaka kuza gukina ndaryoherwa kubera ko gukina filme ndabikunda yego ariko nawe no guhamagara tu bwira je tugende navyo kwemera vugisha kuri bakuzi ba Video Talent binaye kubesha na ejo no cyenda guhamagara nabwo ari kubesha pe mbwira je tugende muri tournage urisi cameraman unasikia filme yiwacu yabonetse abakuzi ba Video Talent mutege filme shasha ya Alvella kuri Video Talent abeshe naho basubesha manje oya jewe nta muntu atabesha mugabo ninabesha nza gusaba ikigongo kabisa Alvella mbega ugiye kuraba filme ndundi ahigeze mu kino gihe ku ruhande rwawe navuga yuko uri mu bantu bariko baratuma filme ndundi igira ahigeze haba makungu cyangwa se haba hanze y'igihugu igira ahigeze mbega ubona we ku ruhande rwawe ubona igeze ku muvuduko ungana jewe mfatiye kuhona isanze uno musi bisa nk'ibiriko biraza kubera ko nsigaye mbona iterambere rya mbere nuko abantu bakunda ibintu byabo rero mu gihe mbona ko abarundi batangiye kumva babikunze bakadukurikirana bugiyo ni intambwe ikomeye gose rero novuga ngo twateye intambwe biriko biraza kandi ejo ni heza gusumba uyu munsi yego harabakinyi bamwe na bamwe twakoranye ibiganiro bagiye bidoga bavuga ati usanga ama commentaire nko mu filme yo mu Rwanda ugasanga ama commentaire menshi na y'abarundi ugasanga abantu benshi baraba amafilme yo mu Rwanda ugasanga n'abarundi mbega ku ruhande rwawe nawe ni kubibona cyangwa siko bi jewe ukuntu nahora ndavyibaza kera nibaza yuko bitegwa na low content umuntu abahereje abantu kubera hari igihe utanga histoire ugasanga utanze histoire itari nziza abantu bakumva nyene iri neglige rero iyo turi ku isoko twese turi ku isoko tuko turadandaza hakaza undi muntu agusumbije kubabaza umutwe agutwara abakriya rero ikintu novuga ni abarundi barabibonye ikosa bararikosora nuvuga ngo baricara bakandika histoire bakababaza umutwe niyo mpamvu ubona bamwe dufise n'abafanzi b'abanyarwanda deja badukurikirana bivuze ngo natwe turafise ibintu bizima kandi byiza mbese hari n'amafilme meza asumba yo mu Rwanda dufise ngaha mu Burundi ndabizi yego kubera kiriya abakinyi bamwe bidoga yuko filme zabo usanga abarundi benshi bataziraba mbega ubona biva kuki kandi uvuga yuko bandika bien nivyo bandika neza film usanga zifise sije nziza zikinye bien mbega wumva biva kuki okay abantu ba mbere babitera umuntu wa mbere ni wewe impamvu umuntu wa mbere ari wewe film umwanya yiwanje urayizi sivyo nakinye mwiki wakinye mwiki
Ifilme yiwawe genda narayiravye. Aha. Novuga ko ni filme novuga iri nk'ubugome bwinshi. Oya? Mbo reka mvuge kumwene yaheze. Sivo. No. Yes. Vuga ngo filme we wakinye uri muntu runaka wakinyuko. Kurancanga. Navyo ndabizi. Alvella narayiravye wala. Narayiravye. Reka ndakwishure. Reka basi ndakwishure kugira. Ubu la Casa do Papel nayikubwiye. No kuba ni muri la Casa do Papel vyari bimwe. Birashuka vyibagira. Reka basi genda kubwire ingene yarangiye sivo. Ingene yarangiye novuga ko wewe waraje sivyo uhituyambira no sawa ndiko ndabwira walashi iyi mpamvu ituma tudatera imbere mbwira Sezo Fanira Vina ari karakina muri iyi minsi Fanira Vina umufaka igeze kuri episode ya kangahe kuri episode season ya 2 episode y'8 sivyo no uramukurikirana Fanira Vina mwese ndabakurikira si Fanira Vina wenyene a filme ndundi ndayikurikira iyo aguhaye link hora umufasha kuyipartage yes ndayipartage rero abantu ba mbere batuma tudatera imbere n'aba journaliste abantu bakabiri batuma tudatera imbere n'abarundi bagenzi bacu kubera ko abanyarwanda barakunda ibintu by'iwabo kandi bakabisangiza abandi umunyarwanda mbere yuko akunda umunyamahanga amaze gukunda umunyarwanda mugenzi we rero abarundi natwe mbere yuko dukunda abanyamahanga nitumanze dukunde abarundi bagenzi bacu ego kano kanya dushobora kuba tudakora ibintu bihuye n'imitima yabishaka aho kugira ngo jewe nsore film umuntu aze muri commentaire nyandikire ngo ni matope ahubwo nagende arabe muri filme nakinye mwiki hari habuziki ubwo bwenge mbuze nimba bufise nazanye nguru ubwenge ambwira ati Alvella wakinye neza ariko mbona ngaha byari kugenda ukunukunuku ikindi gihe udukosore please ke bazoza baraduha ivyiyumviro please ke bazoza barapartage ibikorwa vyacu niko natwe tuzotera imbere ariko hari abantu bamwe ugenda usanga bavuga yuko commentaire bakunda commentaire imbi arizo zibaha ngo imbaraga zo gukora kugira ngo bo badakunda zya commentaire ngo za courage urashoboye kubesha ngo bamwandikiye ngo matope ngo acagira ngo reka kujya no kwihagarara ko nyene babumva nonagire gute bamuponze ariko namunanezerwa no kuba wakoze ikigogo umuntu akaza muri komanda yahabwa ngo ubwo nubuye ngo ahubwo yubundi ngo warukwiye kubiheba ngo vyone nukubere ngo acagira courage ngo acabikiye mutera yeneje avuga ati yikurikira rereka ngore kugira wa undi yampinga oya ni babareka kubesha ahubwo commentaire mbi ni yahe ni kwa kuntu umuntu abona ati wakoze igikorwa wari wagerageje nk'ubu je ndafise umuntu yamfashe mu mugongo igihe nakora indirimbo ya kabiri yaraje arambwira ati Alvella wararirimbye kandi uri umwana azi kuririmba neza ariko mbabarire sindaguponze ariko indirimbo wakoze ifise ama image mabi wari wambaye nabi mu majambo make ni indirimbo ubona kumenga iri neglige ukuntu urumva arambwira ati rero ikintu numva nashaka ntumcavurire ko no gushigikira ugakora indirimbo nziza imeze neza ifise umuziki mwiza wambare neza kandi ifise n'ama image meza uwo muntu yarambwiye ko nakoze ikintu kibi sawa hanyuma araza aramfata mu mugongo abo nibo bantu tuba dukeneye wa muntu atabona ngo ikintu nikibi aca guponda akakubwira ati ndashaka ahubwo kugufasha mu gihe adafite cyo kugufasha naho abura ati nimba wora mukuronsa umuntu agufasha byo bavyiza ugahindura ego Alvella mu twakora kiganiro uvuga yuko nawe nyine asanzwe bamukinye w'amafilme ariko hari ibintu byinshi yagarutse ko novuga yuko ntogenda ntakubagije yaravuze yuko hari ibintu bitari vyiza abakinyi b'amafilme bakunda gukora ngo ibintu byo gusomana ugasanga uri kurasoma n'umugore atari gwawe kandi ufite umugore mu nzu wewe yabiteye ivyatsi aravuga ati vraiment ivyo bintu ntivyari bikwiye kuboneka muri filme ndundi mbega nawe nk'umukinyi ico kintu nawe ni kucumba cyangwa gute nimba mfatira ku majambo ko yavuze nimba yavuze ngo kugora gusoma umugore atari umugore wawe zo mu cyumba mujyamye gasanga si umugore wawe we yarabiteye ivyatsi avuga ati ivyo bintu byari bikwiye nimba ivyo bintu yarabiteye ivyatsi azatera ivyatsi no gukina ari umurozi kandi atari we atera ivyatsi gukina ari maraya kandi atariyo atera ivyatsi gukina ari imborerwa kandi atariyo nukuvuga ngo muri filme umuntu abico ifilme ishaka kwaba ntabica abantu bamuzi kwari nuvuga ngo jewe Alvella no musi abantu barafise ukuntu banzi kandi mfise uko meze abantu banzi ariko iyo ngiye gukina filme mba ico filme yanditsiri
nukuvuga ngo ngerageza kuba ca kintu kugira ngo message nshobore kuyitanga iri press nkuko film bivuga. Nimba bankinishije ndi umugore wawe sinshobora kuza ngaho ngo ce nkina tujyame jewe njyame ngana ucuja mu kindi gitanda mutife ngo nukurira ko nimba ntabishoboye nindeke ngomba kuba umugore kuburyo n'abantu filme niki filme si aya majambo tuvuga si script filme ni ca kintu umuntu ashobora gukina no mu gihe umuntu atavuze umuntu akibwiriza ico uwo muntu ari karavuga ico nico filme iri rero jewe sinovuga sinzi bitegwa nuko umuntu ababona ibintu ariko sinibaza ko ivyo bintu ari byo pe. Harabona bavuga yuko filme iyo uri mu professionnel ushobora gukora filme ata script umu professionnel pardon arashobora gukora filme atavuze ijambo na rimwe nzaba komedie benshi b'abanyamerika bakina agakina komedi minota 6 atigeze avuga ijambo kandi ukayiraba komedi ukamenya niki yakinye kandi ugatwenga uwo niwe mu professionnel nugo wa filme ubwayo irivugira no muri ca gihe umuntu atavuze amajambo rero nitugoye gukina filme umuntu aba umugore w'umuntu muri script tukuye gukina filme y'umuntu aba umugore w'umuntu mu bantu bariko barabiraba nubwo script yo bataravuga umuntu akundanye n'umuntu ibintu abantu bariko bararaba nubwo umuntu yo bataravuga. Alvella wavuze yuko umuntu yagukeneye muri film ushaka kumufasha ukagenda ukamufasha muri filme biga ku ruhande rwa gospel naho canke nk'umurimbyi wa gospel nka cameraman wanje no arimba gospel mwavuze ati Alvella ilfo kona ndashaka ko dukorana kantu kagakora boto mbega aho nawe bica bigenda naho nyene araza tukabivugana cameraman unasikia ko arimba gospel Alvella arimba gospel avuze ati muze mubivuga numva yagusabiye collabo petit yaga. Yes bakunzi ba Mijo Talent TV nabwo ati ndi kumwe n'umuntu yakoze amateka menshi muri entertainment haba muri film haba muri gospel impano ziwe zose ziri ku munzane zirangana ndabikunda rero undi musi tuzokorana ikiganiro ntuzusubire kuza ngo urumva ngo n'umuntu ngo yakoze amateka ngo yubatsize Alvella reka ndabwira ikintu kimwe sivyo navuga yuko iyo wakoze ngo ndi kumwe na Alvella Muhimbare umuririmbye akaba n'umukinyi wa filme point entre binaishi ariko reka ndabwira sivyo mu bisanzwe iyo umuntu yakoze irifo ko umuntu abivuga ati naka yarakoze kuko sijeje nyene n'abafana bawe baravuga ati Alvella Alvella reka ndakwereke gatoya reka ndakwereke gatoya sivyo ugiye kuraba navuga ko uri mu bakinyi w'amafilme bafise page ya Facebook ikurikiranwa sana ivyo bimbangamira kubi iyo bitangwa nk'ivyo none c'est quoi man bangurikiranye nkuko bokurikirana undi muntu wari wewe ya bose umva rero je bimfashe vraiment dusubiye gukorana emission c'est Alvella Muhimbare araririmba agakina na filme binaisha mustari tu sawa okay sawa ntacu nzobikurikiza ariko rero navuga ko ni na Alvella navuga yuko filme yiwe iri mwirushanwa competition mbega kugira bagutore bisaba mainite bimeze gute jewe rero nibaza yuko kugira ngo umuntu antore bisaba ko aba afise amamega ya bouquet limité cyangwa amamega bakoresha kuri YouTube hama ukinjiramwo ukandikamwo ugakirika muri filme yanje umwanya ugacumanuka efo kandikamo izina ryawe ugacukira kuri vote ubuhejeje toye Alvella filme umwanya wallahi nimbura umukunzi wa Alvella kunze filme umwanya gusa yaheze nabi wallahi wasokubisa umuntu abana amakofi filme umwanya jewe sinashaka kuyihereza hajya nikwera ko ubwo nyene cyera mbona umenga nirahera duhizindi kutubanira abantu ba sponsor nukuvuga urumva ukuntu byagenze byarangoye nabuze ibintu byinshi nari nkeneye kugira ngo shobore gukina party ya gatatu kubera ko nari numva nifuza aba police kandi batari bake nkaba numva nifuza na uniforme z'abacamanza nkakenera gasho nari nkeneye ibintu byinshi pe rero ivyo byose maze kubona ntabironse nacenda yiheba mvuga ati film umwanya yaraheze ariko ndamutse mvuze ngo ni yaranje nzokina ibintu bitagira sense ni kwa kuntu dushobora gukina tugakinira kuri budget twaronse cyangwa ku kintu dufise hari ibintu dukenyuka dusanga film yataye uburyohe rero aho kugira ngo ngene ni yaranje nkubita amagenderane mpita mu kuyiheba ariko twibaze yuko umunsi no munsi igice cya gatatu tuzokibona umwanya ni naronka agasho nkaronka uniforme nkaronka nizo muzo z'abacamanza igice cya gatatu kizoza kiriruka kizoba gisohoze sasa ivyo rero bitabonetse tuzohabwa indi filme ze
ariko harimo filime umwanya iri mu gusohoka vuba yo nanavyibagiye hariho filime iri mu gusohoka yitwa umwanya abantu nibayirindira kandi izo zari filime imeze neza cyane filime ya Alvella umwanya igice cya 3 iraje oya si iwanje ariko ni umwanya kandi narayikinyemo ariko arabavuga yuko iyo titre y'umuntu atakuyikoresha mu yindi canke niwe wayitanze ariko umwanya ni jambo twasanze mwisi ariko ni filime yiwawe sinagenda nuko utofata ngo ucuza ngo nkinye ngo filime ngo umupfakazi yazi ko fanira filime muto abana ndashobora kubikina umupfakazi none ko atari we yariremye nanje umwanya genda kuri YouTube urabe sijewe nkinye filime umwanya jenyene bajya base none bagenda kunyitwarira shatse gukumvisha ikirero ubu sinshobora kugenda ngo ndabigire big deal ngo nuko umuntu yakenye ngo nakiye filime umwanya ngo nawe ngaca yikina umwanya ngo aca kina umwanya ya nimba yo barayara navijije akavuga ati filime umwanya rero Alvella barayikunze reka ndayisohore yitirirwe parti ya 3 kubera kino mugirira inzigundi mwana ariko undi mwana yibereho yimererwe neza ko rucura nayibonekamo nakana arayikinye mwumva nibisanzwe sasa ukina amafilime menshi kwere kuboneka mu mafilime menshi tala mugaye impano kwere nibaza nabantu bangirira iki ni tala apana ikize ko nta muntu ugira ikizere udashoboye umuntu akugira ikizere kubera aba yabonye yuko ufise ibyo ushoboye ya ni impano ego iyo uri kurasenga imana reka utala yawe cyangwa se n'ingabirano Alvella ko mu interview bakunzi ba Mijo Talent wana Alvella waruvuze ngiki ndeko ndavuga ati mbega niko navuga ngo shuru mwana navyibagira naye ariko ndako ndakubaza ati iyo uri kurasenga n'iki kintu horusenga imana ko novuga yuko si benshi bagirirwa amahirwe yo kuronka impano nk'iyo ufise jendi mu babihamye ko ufise tala idasanzwe ntago idasanzwe ndasenga ikintu cya mbere nkashimira imana kubona yarangiriye icyizere muri abo bantu benshi uri kuravuga akaba ari jowe ihereza iyi impano ikindi nkorane ndasaba imana imfashe nimba yarampaye iyi impano nuko hari ikintu nshaka kunkoresha hari n'imitima y'abantu benshi imana igomba gukiza binyuze muri iyi impano yampaye rero saba imana kugira ngo mfashe kwirinda inarinde icyo yasize muri je kugira ngo ntagikoreshe uko bidakwiriye hame bisigaye gahezagera ibyo sinida ko bisaba ubwayira bizi ko nimba yarampaye ikintu igomba no kumpa igituma ico kintu gikora neza kandi imana irabikora ndayishimira mu rusengero kuba uri umustar ko urasubiye mu rusengero umustar kuri stage mani jewe mu rusengero mba n'umunyeshengero nk'abandi bashengero bose izina ntawe rijya oya ibintu umuntu ni nkuko Alvella novuga mu bisanzwe umuntu yateye ibi bintu yaramaze kubyarakuze nibyo subira hasi none umustar usubira hasi borinda kubijya umustar warubatse izina reka ndabivuge umustar ntagona umustar ntajya nk'abandi umustar nta ubwo hari ahantu ugera tugasanga izina ririvugira gasanga ntuvuga izina gusa wubase basi no mu rushengero mu ngoro kwa data wotangaza ndiko ndakubura ndiko ndahanagura n'intebe ndiko ndagira iki jewe ndi umuntu nk'abandi bose ivyo bintu by'ubustare byanyu mwihaye jewe ntimuzosubire kuza murabimbwira yes Alvella ariko rero mu gusozera navuga yuko ntiwabasiguriye neza ukuntu bashobora gutora hari akantu nabonye warengeje ku munyuma avuga ahantu uca wandika izina nashaka kubasiguriye neza kugira ngo abakunzi bawe bashe kugutora kuri filime ya umwanya navuga nimba warakunze filime umwanya ugende utore Alvella Muhimbare okay ni winjiramo muri link mega link niki rero wamuhungu wereka ndagutera inkuru kubesha n'icyaha bijya bine nabonye babindungikira mu gitondo babindungikiye je sinzi ngo ijya competition yahe nanje ndiko ndabibaza mu bandi gusa nshimira imana cyambere kuba bangiriye ikizere bakanshiramo ntanabizi filime yanje kabanome imana yanje yo mwijuru mve ngo ndayishimiye niteka ridasanzwe rero iriya competition je sinzi ngo yorganijwe nabande byagenze gute ariko nabonye bampa link mu gitondo rero ijya link ndayitanga nkuko abandi bose ariko barayitanga hama ndiko ndabaza abakinyi bagenzi banje nabonye amafilme yabo none iyi competition yorganijwe nabande ni nyabake ko nabonye ko batatu bambere bazotsinda ari bazoronka agashimwe
iyi competition yoruganijwe nabandi iyi competition ni nyabaki ivyo rero nivyo ndindiriye kugira ngo menye rero kano kanya sino kugira ngo urumva ngo genda hanaha ngo urayisanga ko ngo hamucokora ibino ariko abantu narungikiye link no kuvuga baragenda muri link nabarungikiye ukinjiramwo ucubona amafilm atonze ku murongo ugacora bahanditse umwanya ya Alvella Muhimbare ugaklikamo ugacumanuka musi ukandikamwe izina ryawe ugacusha ndakuri vote ubuheje ariko je nayo wamaye mu mwanya iragushikira sawa Alvella ndagushimira ko waduhaye time ndakubwira ati merci beaucoup wakoze kuduha umwanya wakoze kwemera kuyaga n'abakunzi ba Major Talent TV ndabwira ati merci beaucoup nibaze yuko nuwundi musi atari tugukeneye ndibaza kuzotwita nukuri nanje ndabashimiye uburyo mudushigikira mudufasha kugira ngo ibikorwa byacu bashe gushika kure mane baho mugisha kandi karibu kandi kabisa ndashaka ro bansezerere nkuko watanguye baramutsa bansezerere bambabarire bavuga ngo nta muntu avuga ariko arajya ariko ndashonje twiriwe turakina tuyo kuri tereni turabona akanya ko gufungura shimira buri muntu wese ankunda shimira n'ugiye kunkunda n'ugiye gukurikirana ibikorwa byanje ndabasaba ngo badushigikire kandi mu bantu bakeneye gushigikirwa uri wa mbere nanje ndi wa mbere no bango nimba buri muntu wese afashe micro akavuga ngo ndagenda afashe kamera abakeneye kuja kuri YouTube kuraba ibintu aba yakoze amushigikire no muhungu nanje mushigikire turi kumwe twese birashoboka Imana ibaho umugisha merci beaucoup yes bakunzi ba Major Talent TV reka ndagushimira kwirikanya iyi interview ntibagire gukora subscribe kuri channel ya Alvella ntibagire gukora subscribe kuri Major Talent TV nkuko yabivuze twese dukeneye support yawe nimwebwe ba boss ngo kunda kubivuga udahari ntacyo twokora udahari nta kintu na kimwe twoshikako niyo mpamvu renda gusaba ati kora subscribe kugira ngo uduteze imbere kora subscribe ntacyo bitwaye sibyo none ntacyo bitwaye madushigikire vraiment kugira ngo turabe natwe ko twoshika kure yes kabisa wowe agafuka umwana agafu sawa ariko na mwana yaragera ariko wewe waravye iyi interview wowe wabikoze ivyo nakubwira kandi ndabwira ati big up sana wowe tarabikora please bikore right now yare Mr Radio na Alvella kuri micro ya Major Talent TV we love you so much dusubire ubutaha ciao ciao 2020 ukubera wa mahigwe n'imigisha we love you so much